Flem putih bersih dan encer. Flem kuning keruh dan kental. Suara flem nyaring. Suara flem berat. Flem dari encer berubah menjadi kental. Flem dari kental berubah menjadi encer. Bila berawal dari batuk berdahak kemudian muntah atau batuk darah, umumnya disebabkan karena faktor eksternal seperti cuaca atau menular dari penderita lain. Sebaliknya, bila berawal dari muntah atau batuk darah kemudian batuk berdahak, umumnya disebabkan oleh luka dalam. Flem putih bersih. Flem kuning keruh. Semoga bermanfaat.